Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kelang sa Salongvir Media pon subscribe kelang sa don atum. Jewish Teron face reveal a video si nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo, lasi nanglitum aphan face reveal nangpaklang ikpo. Alangli ko-an ma ke handsome. Nanglitum theklong dakpo. Laso video nanglitum lang thorlo te. Lapen aphrangsi neli nanglitum aphan Jewish Teron alamthe nangthan ikpo. Alangli YouTube along a channel amen ke Karbi Anglong The Pool Rider, KA toklong ke The Pool Rider. Lapen Facebook along abang ke alangli nanglitum kadokave ta chinilo, Jewish Teron pusi dolo Facebook page along abang ke. Lalo Karbi Anglong along pen ke isi unique pek dak a content ke alangli along ta dolo. Ayo di ma. Amu pathelai. Ayo di ma. Pathelai sitame pachelondet. Ayo di ma. Jadi, langmedet te thek. Arloso atum sitame alangliphan aning dokpik. Neli GF pen chengloklo. Neli GF mata aning dokpik. Neliphan nangchobong thudut. Nang ke Jewish Teron ason e chalai le non e, aphrang ason nang. Aphrang ke Jewish Teron ason tholo nang ta chalaipik. Don mati te khudetlo ne ta ho. Ne ke Jewish Teron ali bonte. Bong thudut. Jo ni jo thom. Te aphi te alang si chepadok jo la. Jewish Teron ajo ne pen anta GF e. Ekdom cheprek nang nelitum ke. Lalo alangli he handsome tu ong. Lasi a video si nanglitum aphan nangpaklang pon. Alangli rap. Ya, ya. Lang inut, lang inut. Jewish Teron. Let's go. Neli men ke Jewish Teron, neli kai ke Christian Teron, ason alam kepardon. Pini isi hini kachethanji aphansi kevang lun helo yalo. Arju tame nanglitum do-an de la ne lamthe nanglitum along nanglilote nanglitum kopi tong nangkitiji ne, ne methang ke senghon duk pensi kedodun kaike. Ei, kedodun kaike. Ne ne me chara thai ave. Senghon duk neli nangpaduk kaike. Rat atum ame nangkelang tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Ne ke phere duk. Ne ke phere duk. Ei, la ne inut akai ke koson tong ne kacheplang ko ne, ne methang ta ne chechini ne, ne ning arlo kematha alamthe rat do-an ke nangchini tunte. Lasi neli seng kamatha ke isi ke nangdo pame bonta ne chethan ai he. Ei, laso alamthe pipo tame nangchini ne. Lasi arju tame ne lamthe koson son tong nangketerlo ne ke chokche do-an ke nanglitum diya pu pusi ning kachethe pame. Kona, ang mesen di. Arju mesen alangli aphrang pen ta lapu style do asap to ke lasi non pusitame lapu style. Lapu style pensi alangli ya, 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 style pensi alangli. Lason pensi asap to, muni na pang ne pensi alangli thek. Hako pen sitame rap style. Adang alangli abang unique content. Dok, amala si monit atum aning dokpik. Lason le neli pen chenglok. Neli girlfriend mata ning dokpik de, don atum. Chepadok thung nung tung lo ho, alangli ardi keme ajoine. Le he. Lasi nanglitum chinilo ke di, lasi pini video abang ke la-an vero dome thak me. Labangso video lang mesen pute nangtum like, share, comment pi-ik tha. Kardom.